Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan mananjay kwarta katangdan ko naglabananang. Inalaman nandiy anak iyo. Kahit apay asyak ti pangibagaam. Nanang. Ken maysa, apay ko mga agreklamo ka, kat agtrab-trabaho mat jay anak ko. Saan laeng asikat ti agtrab-trabaho? Agtrab-trabaho ngagpaiso ni Arman ijay farm ni Tata Victor. Ngamawan mat ititod na kanya kakwarta. Ay, imposible. Ti kunamkit de, gastadura ka. Iso akanayon kayo amaawanan iti kwarta. Bagbagaan niyo kumamot jay anak yun, nanang. Irresponsable a padre di pamilya. Mare Helen, adto iti utangam. Saan ka nga apuran ngagbayad? Bayadam tulatan into nadda kwartam. Agyaman ak pare Harold. Aday gatang kun iti bagas mi. Ay, anyamat tanti kastoy abiyag mi nga gina. Sapay agis eskwela dagiti duwang anak ko. Sakit jak unay makatrabaho. Tadwapay lang titawan ti buridak ko. Saan mat nga rod akayat ti katugang at tagaw-awir. Tapno makatrabaho ako, ma. Ay, kaasi ka mat, mare. Naimbag pa iti asawang pare. Tasaan nga agparparikot. Ngamin nasingpat ka. Ngam siya. Agparikotak no kasano amapakan ko dagiti anak ko iti mamitlo iti may sangal daw. Takasano, no adamat gada, takawan mat nila kay ko. Ala, bayaman, tapadasak to akasarita nila kay mo, mare. Barang saan nanto at tagidaksen, ti ibagak kankwana. Unay kakat ngaminan, Helen. Ibantay mo kit din ti bagim iti awan serbi na nga asawam. Man. Kita ang manday talangam. Bakbakatanan ti langam. Gapu ta kanayon anak ko nastarupam. Gapu iti parikot mo kanila kay mo. Manang, amangan no adda mom amabalin ko apagkwartaan nga oray adda ak dito'y balay. Isungarod nga inmayak. Tatulungan na kadagiti inyawid ko at trabaho. Isuro ka iti aramidam. Tauray adda ka dito'y balay yo. Makatagad kalata. Agyaman ak manang. Agaramid iti decoration. Kasta ti aramidam. Mabayadan ka iti purpose. Iso alalay nga muan. Sige manang, isuro nak. Ta interesado ak. Ay, agyaman nak. Nakaturugan dagiti anak ko. Irugik mo ti trabaho nga ipapaaramid kanyak ni Manang Minda. Mayat da ito yan at trabaho. Makatigadak nga uray addaak dito'y balay. Elaine! Elaine! Nilangat mo tirita! Adan ni Arman. Ay! Elaine! Una yan. Mangrugi man ang tawanan bain abarta. Ay, agyaman ak. Nakaturog matlaang tibartak nga asawak. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Tarigagayak tinaragsak a pamilya. Nga oray nakurapay lang ang ti adda pa nagbiag mi. Basta naragsak kami kuma. Asaan kumamat abartak kan babaero ti asawa. Takawan nakpay iti kwarta. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Ikam ka din ni Arman, itima ko na nga ayat. Ikanak iti kwarta, Helen. Inak agsapol iti panggadak. Namin anon ang nagkidaw ka iti kwarta kanyak. Tagsapol ka iti panggadam. Ngam aging gaita, awan mat masapulam a panggadam.
Takasanuma ngamin, nagpintas ti trabahom iti ayan ni Tata Victor. Ngam inikat da ka, gapo iti kinamamartet mo. Ikan nakadiwan no kayat mo ti makaraman iti tungpa. Nauma akon iti aramid mo, Arman. Iso anasaysaya at laangan no agsinata. Pumanaw kan dito'y balay. Anya? Papanawan nak dito'y mismo abalay ko? Pumanaw kan! Naragragsak ti biyag mi nga agiinan no awan ka. Sika ti pumanaw dito'y balay. Ado ti gastos ko dito'y ngam iti sika. Sige, da kami ti pumanaw dito'y balay. Agsinatan! Sa dino ti papananyo nga agiina, Helen. Anya ti kayat asawon day tabag abitbit mo? Pumanaw kami nga agiinan, nanang. Isina kun ti anak yo. Tawan mo't serserbi na padre di pamilya. Nagturad kan nga agsaw iti kasta? Pudno timbagak, nanang. Sige, inkamin. Hay! Saan ka akayat amanugang? Iso sige, pumanaw kayon. Total, saan nakamutlang nga ay ayatan ti anak ko? Anya? Saan nakaakailalaan ni Arman? Iso shoo! Panaw! Ay, kastamot ka na kayo. Anya ka diti maipaay ko, padre. Sumarsarungkar kami ka dagiti babalay. Kaya't iti ilalabas mi ditoy. Nakita da ka. Iso nga inasit ganda ka, kabsat. Anya ti ibagayo, padre. Umay mi kumusta ti spiritual life yo, kabsat. At nakadimat lang nga adadal yo iti panakimismis sayo. Ngayon niya aplikaryo iti biyagyo. Uwan, padre. Ta makimismis akmat. Uwan, kabsat. Ragsak iti kaunggan ti intay masagrap, no kasta ti aramidan tayo. Kang runaan na, maragsakan ti Dios kada tayo. Ket at-adapay ti bendisyon nga ipaay na kada tayo. Bendisyon? Wen, kabsat. Akat ala, itultuloy mo ti dumngag iti mensahe ti Dios. Kan ituloy mo ay aplikar iti biyag mo. Iti kasta, maragsakan ti Dios ken ka, ket bendisyonan na ka. Padre. Ket sapay la kuma taadda ayat ken ka, nga iso ti mamagsinggalot iti iso amin. Anya ngay dagita aramidam, anak ko. Agar aramidak iti dekorasyon, nanang. Kunan ni manang minda, napintas ka nutar aramidak. Kat pulos ng awan na reject kadagiti inaramid ko. Ila ko da ka di dagita? Una nang. Dito'y Pilipinas, kan iti daduma pa'y apagilyan. Kastagayam. Naimbaglaangan taadda da iti ang trabaho. Uray kaskasano, adda igatang ko iti kasapulan dagiti anak ko, nanang. Katuon Ay, takasano mat nga may irresponsable ti asawam. Sipod inmay kayo nga agiina dito'y balay, di na kay pa'y sinarungkaran ti asawam. Idawdawat ko iti Diyos nga agbalbaliw ko man ni Arman, nanang. Day tatias asog ko iti Diyos. Ay, anak ko. Amo kapat ganti Diyos ti asog mo kenkwana. Nga agpapan iti inana, agbalbaliw kumamutan. Ngamin, konsentidor kan kaapa na amin akakaaruba na. Harold, saan ka day aman nakimisa ka? Ha? Nana. Apay ka di? Ay damagak man, noan niya dagiti pagayatan ti Diyos, amasapul nga i-apply iti biyag tayo. Dayta ka diti umay mo damagan. Iso nga imay ka, nana. Wen, amom ka day dagiti pagayatan ti Diyos. Iti dayta asalud sudyo, nana. Kasla diyo pa'y nastrak ti simbaan. Sipod ubing kayo. Ha? Kastoy, nana. Ayatem ti padam a tao.
Di ka manarsarita iti biyag ti kaarubam. Ipatag mo ti manugang mo. Bagbagaam ti anak mo, tamamartek. Kat di ka makiap-apa iti kaarubam. Ha? Kan kang runaan na, ingka makimisa iti Domingo. Tapno makasursuro kayo pa'y iti nasaya at abambanag, nga i-apply iti biyagyo. Harold. Numaaramid yu dagita, nana, naragsakan ti kaunggan nyo. Kan maragsakan ti Diyos kada kayo. Iti ababa asarita, nasken nga adda ayat iti puso yu. Adto yan ti bayad ti inutang ko kan ka, pare Harold. Agyamanak iti Diyos, tanakaurnungak iti pagbayad ko. Ay na, saan kumatkat at singsingiran? Ha? Wan, tulong kun kan ka. Igatang mo kit di iti para kadag iti anak mo. Nang runa, kat di na ka matulungan ti asawam. Sigurado ka adi mo awatan, pare? Sangaribo da ito ya. Wan kun akmat. Saan abale? Tagsusweldo akmat. Isungad dalat na pagtaudan ti kwartami. Inukas na, agyamanak nga rod unay, pare. Awan anyaman na, mare. Pare Arman, nasayaatan nakita ka dito'y parangan nyo. Kan nasayaat, tasaan ka anabartek? Apay pare, anya ti bagam? Pare, saan mo ka di akailiw ti pamilya? Ha? Bayam ida. Pimanaw da. Agsubli da, anong kayat da? Awan ka di ayat di tapusom, pare. Saan ka di atalagaan na patag ti pamilyam ken ka? Apay ka di apakibibiyangam ti biyag ko, Sipud baruta, aggayam taan, pare. Nasingad ta iti tunggal maysa. Amin aparikot ko idi. Sikati tumultulong kanyak. Kat kasta akmat kan ka. Anya ka di atalaga ti gagaram? Umay kalaang palagipan, pare. Anaragragsak ti biyag mo, no ipatag mo ti pamilyam. Binalbaliwan na kan anamay pinsan ti arak, pare. Anya? Aginumak, maete. Ngam saan akaskan ka, nga aginggat malipata mon ti lubong mo. Agbabae ka pa'y. Among pare, malas day tayo ti biyag. Ha? Pare, agbalbaliw kan para iti pamilyam. Liklika mon ti uminom iti arak. Tadadaelen na laeng ti salunat mo. Imayak dito'y simbaan, padre. Kat pagyamanak, tanaranaan kayo. Anya ti may paay ko, kabsat. Siyak, jay nakasarita yu idi, padre. Inasit gandak ide, jay paraangan may. Wen, malagip kan, kabsat. Ket, kumusta kayon? Ay, nasayaat mo't, padre. Umayak la makisarsarita kada kayo. Maipapan kan ayat. Nasayat no kasta, kabsat. Ay, amoyo ka de, padre. Saan ako na makiap-apa ka nagiti kakaarubak. Ngamen, nagbalbaliw ako. Nasayat no kasta, kabsat. Ala, ituloy mo laeng. Tatinapud no apa nagbalbaliw, pasayaatin na tibiyag. Wen, padre. Ituloy mo ti agarami di tinasayaat, tapno bindisyonan na ka ti Diyos. Ti ayat kuma ti agarikan ka, kabsat. Wen, padre. Arman, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Awan mo't ngamin agluto iti kanak. Tapinanawan dakmat ti pamilyak. Anak, anya nga ta nusukunem ti pamilyam. Ket baliwan yo ti mangrugay. Husto mat tinakunan ni padre. No adda ayat iti kaunggan, natalina ay met ti pagtaengan. Ha? Anak, anya nga ta no agsapul kan iti natalged apang gedam. Iti kasta, saan mo't nakakaase ti asawam? Hanggang bilibak kan kwa na.
Tauray saan mo atulungan. Ngam nagagatlat ta. Nanang, Alan, anak ko. Agsapul ka iti panggadam. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Kaasimat, dagiti anak yaw. Oh, ato iti bayad tinalpas mo a dekorasyon, Helen. Ay na, agyaman manang. Addamanen igatang ko iti masapsapul mi. Katuan Mayat day to at trabaho manang. Ngamin, addaak lang dito balay. Ado ti malpas ko. Wan, ala, bayam. Takaaduwak to ti mangyag iti aramidem. Agyaman manang. No kumataawan aw-awer mo, agtrabaho ka kumamot iti pagtrab-trabahwak. Ngam ngay nga rod. Sana bali manang. Umdas matket diti matmat gadak nga uray addaak dito balay. Ala, ano sam nga rod ading ko. Ay, sa anak pa mapanagla ko itatagi na akdiet. Nanang, mapanak biit ijay balay mi. Tainak alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Agsubli akmat la adagos. Pakibantayo pa ilaang ni baby, Uwan, anak ko. Sa bagay, nasingpot day ta anak mo. Kan saan nga alikutag. Iso asa anak mabannog amang bantay kan kwan Wananang, sige nga rod, rumwarak biit. adda ka gayam, Helen. Wan, umay ko alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Mabalin ka ding agsubli kayon dito balay. Bakit? Addan panggadak. Insaraknak ni Pari Harold iti kumpanya nga ayan na. Kasta ka di? Nagsaya atin niya. Driverak idjay. Kwa? Agsubli kayon dito balay. Bakit? Ikarik. Agbalbaliw akon. Ikarik matayin nga agbalin anatalina iti pagtaangan tayo. Arman. Wen bakit? Nagbalbaliw akon. Isong ikan na kumapa iti gundaway amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Agyamanak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, Arman. Agyamanak mat iti Diyos. Tainik kanak iti ayat iti kaunggak. Gapo iti dayta. Nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Ti ayat, ti kang runaan iti amin. No adda ayat, iti agasawa, natalina ay mat ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.